Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak tun rui neihlamei thuanriu ta re. Asai March tarik 13 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da khou. Imphal, March tarik 12. Kukimei ganv nei theina mphang kanmei khou Manipur Chief Minister Yumnam Khemchand Singh rui State Assembly khou State Police rui case registered swlou kan the. Mbuna Chief Minister rui Kukimei ganv nei theihmei case hei investigation swchuina sw khang National Investigation Agency khang nsinlou puni the khatni mak kanmei kaikhunc khang ex gratia hei government tuang norm seilayna tii puni the twna sa kan e. Mi da khou chambaihmei khou hi kanmei theilayna Kuki Inpi Manipur rui Kukimei civilians kanei ta nimzayna swluai kanmei ta tanna nuh ni makmei ndauh kan the. KIM tuang statement khou tei Ukhrul District khou Kukimei ganv nei ta nimzayna swluai kanmei tei NSCN-IM khwang e twna lwmsimei cadres nunc rui swluai tuang e twna hi kan e. KIM tuang emergency cabinet meeting khou tei Union Ministry of Home Affairs khatni the Tangkhul Naga Long Working Committee khou case hei National Investigation Agency khou khwang 48 lungc khou nsinlou khang ultimatum tii kan the. KIM tuang press statement khou tei March tarik 11 lou thuan tei rui Thawai Kuki Village khou rui Kuki civilians ganv thumh ta NSCN-IM cadres khwang e twna lwmsimei rui nim tat kan tuang e twna hi kan e. Mak kanmei pu nei tei tingkum 45 tangmei Thenkhogin Baite khatni tingkum 35 tangmei Thangboimang Lukim e. Manipur latlu khou rui rih pak tatna internally displaced person Thawai Kuki Village khou guang lungc khan bam tuang e twna sa kan e. Tiki tat kanmei ganv thumh khou tei tingkum 29 tangmei Letginthang Haokip tei bai ranv hakloumei tang kaphay khou tamei kaplou e twna sa kan e. KIM theilayna meic zian thay makmei thiak khou swluailou kanmei tei Kuki le Tangkhul Naga communities kakhou non-aggression agreement nailou kanmei ta tuanmei ta ne twna sa kan e. Kumna TNLWC bangc khou Peace Working Committee kasiamhlou kan tuang e twna sa kan e. Ukhrul, March tarik 12. Khanuithok Khong, The Voice of Naga Youth rui Ukhrul District khou naimei Kukimei nam Sangkai khou lungc bammei guay ta katumhmei lungc khou kailuangc mpatlouna tat pat khang ultimatum tii kan the. Mi hei Kuki le Tangkhul kakhou latlu naina guang kanmei khou mi tuang kailuangc khou rui mansei nimzaymei chang thingmei katupna pat bammei zaeng rui e. Mi tuang kailuangc khou rui katupna civilians ta sw katuakmei pat bammei khatni Tangkhulmei nunc rui chuzaenghmei nai khang khatni nzianlou thaymei taanv talou bammei ti hei nsuanmei khang laalou bammei zaeng rui e twna Khanuithot twmei form rui sa kan e. Imphal, March tarik 12. Kukimei ganv nei ta nimzay tat kanmei March tarik 12 Thursday lou thuan Thawai Kuki Kamjong District tuang Ngauhding khou theina mphang kan the. Nammei nunc tuang cham theilayna kanei ganv nei tei Wednesday nungc meic lun thay makmei bansinsinmei nunc rui nim tat kan tuang e twna sa kan e. Nammei nunc rui asei lou thuan Ngauhding khou phu tatmei ganv khou theihmei pumc swna phang kan tuang e. Kukimei ganv nei theina mphang kanmei tang Kamjong khatni district ana khou naimei nam nunc khou latlu pat nuhmei tuang naimei rui lungh gaymei naina bam the. Mi dak khou Sangkai Village Authority rui tithay kanmei khou doulanei March tarik 11 khou tei rui thauna mi tuang area khou sisuaimei pat nuhmei tuang naimei rui lungh gaymei naina bam the twna sa kan e. Nammei nunc tuang lat theilayna mak kanmei ganv nei tei dui pipeline repair sw khang tat kan tuang e kumna meic lun thay makmei nunc rui nim tat kan tuang e twna sa kan e. Mi lungc khou Village Authority rui Government of Manipur khou nam khou lungc bammei nunc khou sisuaimei pat mak khang zausinlou pu o twna zaenghuay kan the. Imphal, March tarik 12. Manipur Legislative Assembly ntaw tat kei bammei budget session March tarik 12 Thursday khou dangka crore 828.8 tuang grant hei financial year kum 2026-27 khang kage naimei departments 12 khang pass swlou kan the. Grant tei finance portfolio phungc bammei CM Yumnam Khemchand Singh rui move sw kanmei khou House khou kaphian kanmei tang approve swlou kan tuang e. Department 12 lungc khou tei Finance Department rui gayliangmei allocation mphang bammei mi tei crore 3512.11 tang kan e. Mi tang tei Education Department rui crore 3027.43 mi. Baihmei nunc tei rui Water Resources Department khang crore 321.78, Relief and Disaster Management khang crore 346.51 khatni Agriculture khang crore 757.39 approve swlou kan e. Assembly khou tei Animal Husbandry and Veterinary khang crore 114.83, mi khou tei dairy farming khang ni kazauh kan e. Panchayat khang crore 112.53, Horticulture and Soil Conservation khang crore 108.95, minor irrigation khang 108.91 crore allocate swlou kan e. Mbuna Election Department khang crore 802.22, Cooperation khang crore 29.64 khatni Sericulture khang crore 26.46 kazauh kan e. Grant approve swloumei guay hei March tarik 31 kum 2027 financial year luaimei ganv khou departments guay rui expenditure requirements tei guang tang khang e twna sa kan e. Ukhrul, March tarik 12. Seina Keithel Tangkhulmei kailuang Ukhrul District khou Nagamei le Kuki groups kakhou ranv hakmei thiak khou tamei kapkhiam kan the twna lwmnuhmei cham rui tithay kan e. Tamei ranvna kapkhiam kanmei tei kalanv khwang 11 zangc khou e twna sa e, tiki tamei kapkhiam kanmei khou tei rui theic sumei cham tu mi tuang cham hi bammei ganv lungc khou report guang kan mak ge. Seina Keithel Village Authority tuang cham theilayna Kuki militants rui lauthuan khwang 9 zangc khou nzangclou khou Tangkhulmei nam tei attack sw khang possession laa bammei ta how kan e. Mi tei Lungtar Chingrian le Irang River duiba biak khou e twna sa kan e. Tamei kapkhiammei tei tingzin khwang 3 zangc nganv tat kei kan e. Kumna Seina Keithel khou lungc bammei alau nthiam thau khatni ntu pangna nunc rui lungh gaymei azuh ariu bam e twna Seina Keithel Village Authority rui tithay kan e. Imphal, March tarik 12. Ukhrul khou rui Imphal tatmei chang khou rui Kukimei nummei nunc rui khwang e twna lwmsimei nunc rui Mongkot Chephu zangc khou rui Nagamei passenger ganv 21 ta nim tat kanmei tei March tarik 12 police baan khou guang nsinlou dat ngam kan the. Nagamei ganv 21 ta phu pat dat ngam kan the tiki kaniw tuang gari, mobile phone sut tihan dat kan mak ge twna sa kan e. Nagamei passenger ganv 21 lungc khou tei ntumei ganv pangu kazauh kan e. Kaniw guay ta Ukhrul District tuang Kuki nam Mongkot Chephu khou rui nim tat kan tuang e. Chuzaenghna community guay lungc chamh dat khang twna nim tat kanmei nunc ta Thursday lauthuan Ukhrul District tuang Superintendent of Police khou nsinlou dat kan tuang e twna sa kan e. Mi da khou tu lanei Manipur Chief Minister Yumnam Khemchand Singh rui nim kanmei Tangkhulmei ganv 21 ta katumcna mpat dat khang appeal sw kan tuang e. Kumna lo tuanmei taanv taanmei guay ta tanmei action sinthau puni twna sa kan tuang e. Imphal, March tarik 12. Chief Minister Yumnam Khemchand Singh rui Kukimei ganv naimei lun thay makmei rui swluailou kanmei kaikhunc khang ex gratia tii puni kumna NIA investigation khang machuang kanmei lat bam tei Indigenous Peoples Forum Manipur rui tanna nuh ni makmei ndauh kan the. Kumna mi tuang lat bam tei laahan dat khang CM khou sa kan e. IPFM tuang appeal letter khou tei Kuki militants Litan, Sangkhai area khou thei kanmei lam tei kalingmei proof hapmei thei police report laa rey o twna sa kan e. Kumna illegal immigrants nunc rui rih bansin nunc sina civilians area khou sw katuak bammei nunc ruc khou action laalou rey khang sa kan e. Kuki militants kanei theihmei khang ex gratia tii khang sa bammei lat bam hei premature khatni questionable swmei lat bam de kummei zaeng rui police report hamhmei thei evidential proof phu pat rey o twna CM khou sa kan e. Tamenglong tingnai luan, Banrabu tarik 13 kum 2026. Lauchuan tingrey nai e, kalaan tingmau e, tingzin tingrey nai e, zingbangc tingrey nai e. Banrabu tarik 14 kum 2026. Lauchuan tingrey nai e, kalaan tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta thuanc kumei ndauh e. Asai khang thu cham hei khou rui nganlou the. Nthuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou kho. Thuanc ku the.